Nanglitum aphan nangketek pu aphan neli kejong nang pen. Dei. Personal si nanglitum aphan nangketek pu kali pen personal ke ilitum chini chini mati. Chethek thek nang. Lasi personal pu alam ave. Lapen neli hadak ke kipudam-i abang ke lalo. Je ha Sukanya dam ahut abang ke isi a-picture theklonglo. La record he. Mane non la viral o mati laso pu la nanglitum aphan banghini aphan le pu pachirop lok laso photo theklong pensi neli pudam chot. Neli along a-proof do, evidence do pensi neli kaningje pu aphan kali lake. Tame isi political a-platform along si neli ta labangso alam ke political hoi pensi pudet chot. Tame personal chetek pu a-system ke hadak ke neli kali, nanglitum aphan ke personal chetek kali. Okay. Lapen lalo, isi abang ke political alam pusi halaso dak, hadak abang ke pondetlo neli ta. Neli abang ke, kechok damde pu abang ke, neli abang, non nanglitum nangjonglo pen neli tame, pen tame, la political meeting along solam neli ta. Labang dah. Lasi neli abang ke, nanglitum chomatha vek pu ta, neli deng ave, lapen ako nanglitum chomatha veklo pu ta neli ta nangpudam. Te seta halaso abang ke lalo, neli abang ke, je laso viral a-proof apot dokok. Mane laso photo theklonglo pensi, laso photo langdinglo, amatsi laso pusi neli abang ke pudet. Lamdet. Kela neli ke choklimlo pusi neli chemathalo. Kali choklimlo pu alam kali he, lasi tame neli kipudam neli, jitu jongjong pen kipudam alamthe abang lamdet. Lasi lo, lalo din karju theklo le, laso alam ke neli kaningje ke choklimlo pu tang. Lang bar pidam elo amatsi komatsi ahok kaulai ma kapa-viral ma ke hala police along kelonglo pu ke. Non nanglitum nangjong pusitame, neli sitame kali pu pulo mati. Kali mati lasi FIR pitanglo apot nanglitum FIR pidamlo police atum abang ripo. Komat pensi SMS lo amatsi ke chitok pini ke. Mo kachingnang ke alangtum ma kusi nang lam nangji. Nang lam si pu. Lasi mo kachingnang ke alangtum ma kusi nang lam nangji. Ari kono kachingnang ma. Lasi lasa abang ke hala police atum aphan FIR pidam jalo ta ke pusi abang. Nangli ke alam si kaningjelo. Dei, nelitum ke alam si proof kaningjelo. Nangli ke alam si kaningjelo. Lake video record lake. Lake nangli ningje pu neli. Ako politics along lason ningje thaure nai kona rong. Kona lo tok ke. Kona ne do ma ke tok. Kona lo tok. Ha? Customer along do ma. Komane hem rit phinun, komane ahem individual function jong bo. Kona lo tok. Koma lo nai than laso alam. Le politics klemlo te lason pabon no laphan lason. Ha? Tane do bo de. Nang pathai dolo bodi, jukok lo bodi, tok lo. Komat lo nangthan la president si nangthan lo ma? Kali party president lo ke lake. Methang party aphan pini ke lake. Lahelo hai lason, la konasi tok lason lo party. Hello. President sa puthe sa bang bang pakoi nangpo. Arleng si bang son nangpo. Lason chingki lo mo arjulo tangka ram pathai po. Wang ham de. Mana lama tu ekdom aphrang lo mati. Main alam abangke itum kachinidam nangji abangke konat pensi nang-issue so alam. Nang hala an ding thudam nang hala ke. Hala ke. Hala ke. Hala ke. Lasi neli mo pen kecheng nangli kopi tona buji dun ne nangli nang hala lam karju karju pame katu. Neli mo kecheng mo pen kecheng nangli pelo. Nangli tu joy thade. Lam arju pame kano lahenlo. Neli ta rong asar masi kecheng masi clear de. Akaprek kaprek patam padang nangli. Oh, patam padang nangli. So part chingki nang. Oh, lasi so part anu ta la komatsi ke upload ma ko bang. BJP lake fake account ko mai tane nang thanlo. Pudami polam the jujilang mati non tum lam nang ni der le lasi. Komatsi ke upload ma. Di. Hala pensi main alam theklongji ma. Lasi alangli si pulo social media along si theklong pulo di. Lasi konatsi theklong mana la si ulang nangpo. Konat pensi theklongsi alangli kaningje mana so alam he. Cepatan nangpo. Ako. Ade BJP IT cell atum ke keklem chokche pusi phone itum FIR PMLO. Oh, chini lo, chini lo, pilo nang, mo pen FIR latum si pidam po, mo pen video. FIR pidam ta kachingnang ke mo methang amat selam. Oh, tar mane a video lang pamelo la, a knowledge do pamelo, do pamelo pote FIR pidam lo, do pamelo. Kali, ante nangli speech lo, ante FIR pidam pu nangli ningje lo. Nangli video do. Itum lo, lo de, neli rot posa. Oh. Ladak lo de, la jongsi nangli theklong alam si amu de. Papa ju prong na. Aspis ke ding su. Dingo. Lake, lake. Lake. Lake ante. FIR pidam alam nangli ningje ko dak ante. A video chini lo. Arju masi FIR pidam lo. Kecheng nangli ningje lo neli ke. Dak chubai lo ko. Chini lo, chini lo, rong sa dak. FIR pidam. Intentionally tang kanin dulu. Laso la point khedi, alangtum choklem veklo pusi lang lam ningje. Okay. Choklem veklo pusi nanglang nangji. Mo chengnang ta alangtum matlo pusi. Oh, kalang. Approve peklang nangpo. Approve peklang nangpo lagi. Approve peklang nangpo. Ya. Netum ke la illegal pusi netum FIR pidamlo di. FIR kepidam sita, media atum ta nang-arjulo, lason son pen itum paklarlo. Anke nangli netum ahok kali pu hadak netum clarification chipi ada pidan de, nangli pilo meeting along ningje nanglang ke. Oh. Nangli si provocator so la. Oh, provocator so la. Nangli la pachethang nanglo la. Lasi labang ke di, non nangtum neliphan lapu pu mati di. Sitame ladak ke nanglitum ta, non ta nangtum pin mati, nangli methang ta non ta pulo mati FIR pidam la. Di, ladak ke ahok kangsai mo la FIR pilong pasi bang longpo mati. Komatsi ahok. Ho la ke la IT cell along aphan. Oi, na, la, nangli aphan, la IT cell atum. IT cell aphan nangtum pilo hadak pasi mo ahok pen longpo mati. Neli bang ke ene pu theklong pasi pu neli chot mati. Kaningje la, kaningje ta na pulo lagi. Aro na teng. Kaningje la. Ningje ta lam ningje, ningje ta nai le na. Ningje ta nai le. Ladak la photo theklong la pusi neli ningje ta. Lahelo he. Lahelo. Neli ningje ta lo. Dak bang. Sitame ahokpet abang ke mo nangtum cell atum si dok mati. Nangtum IT cell hala AP, koson pu BJP IT cell abang already nangtum case pidamlo mati. Di, lalo he, lasi neli abang ke, neli choklamdedetlo pu abang ke lalo, je ladak photo theklong pen, neli ningjedet. Dei, lake personal chetek pu kali. Personal chetek pu alam ke neli matha, sap ta mathathe lapen personal chetek kali. The halaso ta party meeting amat, nangtum ta party leader amatsi, nangtum amen endetlo. Lahelo ko, lasi nangtum party lo, laso kejun dak alam kene pen apot, nangtum party pen kopina benefit do ma? Ako konane society kopina benefit do ma? Ani, benefit, karju. Ante. Benefit ke lake. Avelo ke di. Benefit ke lake, laso son, non, kali son, benefit do ma, ani do ma? Alangli pulo. Dono amen sitame netum ta lang isi bang. Alangli pulo hedi. Ani do ma? Party la, party alongsi lake, alangli party aphan ajoine si ningje pulo. Tame hala dak ke amen ke-enlo re la alanglitum aphan pen. Lahelo. Mane aphan non dak itum Dukrong ke ding do manda, mane pu. Pakoilok pute choi ma, choksi dei mati. Choksi dei ji. Nangli isi munchi dam nai pake photo along. Ahok ne ahok hene pu laso. La, la, nang bang munchi thedet si nangli direct amen sung confident pi. Confident pi. Ekdom pinili. Lasi neli hedi. Ani bang chini hedi tu nangli koson ako nangli isi chini hedi. Pulang ta. Nang chini nangli bang ta. Se hala Rajen sir aphan arthek bai bu nang pen chini. Mo prong so polo pu. So alam nangve ke ladak ke ante. Arthek bai bu Rajen. Lam ningje di, nelitum rong asar atum pen ta asap senangje nang ha. Alam abang ke jutlo pu the non ke lapu hedi thevet alam si ilitum pachirui relo. Lasi non alangli along ta evidence ke ave. Bang alongsi chethekdun long amatsi screenshot maridet amatsi so alam pensi alang ta ingjedet pulo. Personal chetek ke kali pulo he. Sitame alam abang ke la abang ke personal si personal si damjui. Lasi mo nempi abang ke nanglitum sita lapu sita party klemdun ta jongjung personal alam abang ke approve pura evidence kali pulote hedi. Nanglitum jok ta lason abang ke ingjejedet nangpo. Lasi non alangli sitame alam abang ke direct ne diya nangchohanglo pu ingjeje sitame alamthe abang ke neplaplo. Lasi alangli ta nelong approve ke pura ave pu lasi nanglitum ta jonghe lehang ta alangli along approve ke avelo. Apotsi non abang ke nanglitum pupu angbong nangning chingsam seroi, chudia seroi ra nangtum puta Karbi aphansi klemlo, khei aphansi klemlo puta, khei aphanlo nanglitum kadokave lapu pu angbong nanglitum chudia seroi ra media atum ta do, lasi media atum angno sitame nanglitum pu alangli sita ahok alam abang pachethan un-e. Nanglitum pen sita ahok alam chethan alam ke jonghe le nanglitum chipu ta kele dam ke longvetlo. Alam ejut-etlo. Ma pulo rong sa. Dei. Isi alam ma hala kaningje dam isi aketiar papar. Lake ini osomar kachelam lam mane mati. Son hala. Jasi ingleng alam ya ketiar nai lam mati. Lapen ta abisi kechoklem thoi pi ajasi tu amuka lapen lagi. Oh, la-an. Ama lagi juno ta. Halatum alam ke ketiar nai, ketiar nai, ketiar nai lo mati ke. Lapen apar. Lapen apar, ansi. Alangli pen nangli pulo. Alangli alam ta nangli pulo. Pu alam ta nangli linlo. Neli ta ko nangli lam lethot ta ansose nangli lam pechan nang. Alangli ingho pen neli chokchedetlo pu abang ke rat angno alangli diya chohang nangkokpo. Nelitum aphan nangpasang nang. Athema family alam dokok. Neli longle nangli seta. Nangli longle nangli seta ba kaprek longle nangli seta me lason abang ke mo akeheno pen apot. Alangli abang non kedamtang kelet ke monit along kaike ta do mati di kechokche ke. Apotsi non la media atum an ta dolo apot, neli keningje halaso arni, amuk amuk atum aphan, sar atum aphan, baideo atum aphan ningjedetlo. Neli lasi non. Photo thekloklo, ningjedetlo, bang nangketoi ta kali pute nangli keningje ahut bang non ningjedetlo pusi neli. Laso keningje angdeng neli jakeng kam asap kechokche lo nangli. Kachematha dolo pulote. Laso angdeng an ingtonkoklote, neli chokche angdeng lo lake. Ko nangliphan nangli chokchedetlo pu. Ongdung ta nang yong ista nang itum bang tong kan bang nangli. Laso angdeng nangli chokchelo. Ko bang nelitum ta nangchini. Si alam pathe rong ni prong sa bang pulo. Si pulo. Si ahor abong ame, hen pen ame, hen pen pen ke nanglelo, dam nanglelo pulo. Si laso angdeng ke bang. Nangli ahin pen laso alam te pulo te to. Ahok lo photo theklo. Amonit atum aphan abirud le ne kedam ta kali, keningjidun ta kali. Party against keningje ta kali, me along dokoklo photo theklo amatsi. Ning arjan along, lason a-leader pulote lason ni lason lo pu, ningjedun chailo pu angdeng lo mati non ke. Approve badu nangli along ta ave. Approve do hala bang party yang kachejong alo dokoklo. Pilo ne hala bang si kaprek kaprek alam lo, sa nangli bang. Laso apot pardon dunlo alam. Laso pardon dunlo, nangli methang chipu neli, ne choklo, pusi chipu ma. Ne laso angdeng ke kam ne chokche chelo lelo pu nang chipu ma la dun. Si chokche chelo pu nangli. Chokche chelo pu. Choklo laso angdeng. Si chokche chelo lapen bang nang tai ta kali. Dei. Bang nang tai ta si neli kani pu alam le. Lahin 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 nangtum. Alanglitum ta, alanglitum ta leaders lo. Jada thekthera ta nelitum ta puke leaders lo mati. Si alam ke la party hoi pen puke chiyong pon seroi pon chok. Mati. Nangli party, alang do party oke. Kijok ya kam aja lo. Isi angdeng bang ke BJP party me APHLC aphrang lam chivet lo. Chivet pata isi angdeng lelo atum bang ke bang. Chepavelo. Chingtonkoklo. Chingtonkoklo pusitame bisar nangji pu ajoksi. Alangtum bang ke, kepove atum bang ke, police athengno damlo. Law and order athengno damlo, bang laso angdeng ke, vangpi-o lo pu. An ladet aphi nangli, isi a-party lo, ako nangli joklo, apo jokdundetlo. Laso apo jok bang nangli methang chematha jongsi. Laso kengkam ke kalanglo, ne isi angdeng ke kapdun kra. Ledun pali ledet nangji apotlo, khangdun nangji apotlo, nangli long lam dolo pute la pilo. Keme angdeng lo lam. Nangli la paklang ke la. Neli la lo. Neli ahin pen last chipudun pinangkong la pulo de rong sa. Nelitum aphan seta true life pen Karbi Anglong arat thang ke nangpachetak ke lo mati. Neli mo pen kecheng ma neli pulo. Alanglitum aphan pasungji pute mati ta theklo ta nelitum ning hang dan. Alangliphan ta kangjinso dojong he ning jangje pusita. Laso apotsi through alangli social media pen pachetak laplo pusi laso alam chi-en thu nang. Chi-en thu nangji pulo tangte alangli rat angno sitame lake kali, lake neli ning hak pahan chapsi ningjedetlo, lasi ne chokchedetlo pu. Chi-confess hai ma chi-confess hai hem. Lake non la press meet alongsi pidet pu. Chi-confess hai. Sitame, cholo mesen lo, sitame, konane photo ketheklong nangsi neli lason pu lahai ke la, nangli lam pading pon ya kenang avedo nangke. Mane halaso ahut meeting nelitum dolo, halaso ahut nelitum neli lam ne ahut lason matha pondet masi neli pondet. Lapusi laso alam ke ne ban neli chokchedetlo. Chokchedetlo. Lasi ne rat athengno tame ne diya chang. Latum banghini amen NC diya chohang nangpo. Lapen latum ke ahok kali pu alam. Henlo he. Latum banghini amen NC nangpo. Ani si pudetlo. Latum banghini aphan, akon latum banghini kason kali. Jut. Ya lo, ya. Alam therong tok jir ne, kosonsi nangtum a, kechepon lam dikang sama alam koson. Oh, jagele tok. Laso ateng bele nangli, tok, tok, tok. Alam ke damsi, chington ikok. Ali alangli tok po he. Alangli ketok along, nangtum tame, ladak ke paking nai, puro ke choklo.